First Thessalonica bung 5 chang 1 apat chang 11. Ahivangin sopite ho, hiche chu anikho le aphat thudol naheng uva hinsut ding angaipoi. Ajeh chu jana gucha ahung banga Pakai nikho chu hung ding ahi. Hichu nanghon kichenin naheuve. Mihon chamna le lungmon chule bitna aume tia asei laitah uleh, numei naoso nat banga phulou helouva manthahna chu achung uva ahung chuphong jeng ding ahi. Hitia chu amaho chu itin ama jongle sohcha lou ding ahiuve. Ahivangin sopite ho, gucha banga hiche nikho chu nachung uva ahung lhun ding chu nangho muthima uma nahipouve. Nangho nabonchauvin khovah le sunlai chate nahiuve. Eiho jan le muthim mi ihipouve. Hiche jeh chun sopite ho, midang ho banga imu louvin limgeh chan kihongpha jingin um uhite. A imu ho khu jan le bou imu jeh a ahiuve. Chule jukham ho jong jan le bou akham jiuve. Eiho vang sunlai chate ihi jeh un tahsan le ngailut ompho kiko thou hite. Chule huhhinga um kinepna chu lukhuh a neiyin limgeh chan hah jingin um uhite. Ajeh chu lungsat chuhna dinga hilouva, i Pakaiu Jesu Christa vanga huhhing chu ichan theina dinguva Pathen in eipansah u ahi. Eiho hah jing jongleu hen, imu jongleu hen, Christa toh ihinkhomna dinguva, ama eiho dinga thi a ahitai. Hijeh chun nabol bang u chun khat le khat kitilkhouvin kisadoh ton umun. Pathen in athu ibonchauvin phatthei eiboh peh tauhen.